ndingaqhubeki nawe ndingaqhubekisi indini owari into yoba kanti esenza ngola hlobo bethi kanti mhlawumbi kanye njalo abaphiwanga nantsi iwanyama ndifike mva nantso lenzi kangaka masingene kumbetiyolo ukuphahla zinto namalungu umzekelo ngobe sihleli kusasa sizibethile zakusasa qiniseka akukho mistake ngoku usuka kubheka phambili ngoku sivele entabeni liqongo legazi liqongo lotata elegazi lengaba iqongo legazi liyaphi abafana bemidlalo futhi izinto ezibalulekileyo iqongo lale ulizelani madoda umama banalo lobona asifunga kumcebisi hayi bayafumana nomama Tonight is the night for you and me, you baby.
ये पोटी तरल चौके में हाय की मन भी सर्व कालू फोन फोटा उठी बंदूक चौके का kan ben phuma ka chi esidodeni akukho kwapho apho zonke sinenke bakwabhoko zalinga utata ibhoko umamubhoko utaka nibhoko zalinga abesidodeni ke kushiyana kodwa ngezimele sicela kuhlikihli ukuhlalela okwesibili apha ekhaya njengeminye imizi sidla ngokwenza abantu esizeke kubo nabazike kuthi banendlela abahlala ngayo. Sicela ke kulungiswe abadli ngoba kude kuthi abantu esizeke kubo nabazike kuthi. Nansi ke into esidla ngokugcinisa ngayo kasisolusa ke nayo iqaphela loo nto abhekayo ngokugcinisa. Abantu abanesakhono sokuphatha kwakunye nengcili kuba ngumngeni banesitasa besisonke. Sizacela ke into yokuba le nto besiqhele uyenza ekhaya ningojuke kasiphinda siyenze wonke la makhwenkwe alishumi bendiwulusa bendiyiqhuba le le yam senzeni loo ukuthi ke siyazana ngokwezilimela zethu ingakumbi legengenini. Abantu abalameneyo emaphumeni nasemampeteni namampingu bakhona namanqamse abekufutshane nathi sizokhupha isitya ke. Ingcibi iripotile kuthi into yoba udansi bebunikani ungcibi inkosi wayisibona uphisa uzizinto ezibini ke bawo namhlanje zakunika Njena nami sicela sithathe ngohlobo esi sitya bendisilungisa asisithathe sibeke apha kuba umgcini sibeke apha kuba umgcini esi andiboni ke amakhaya ahleli phi ndiboni ke amakhaya ahleli phi yemayihlo kuba ubeka nabantu utata ngwani utata lo utata madibana namakhulu madibana nesiqalisa basihlikihleni ke madoda uba siyavana naye umuntu onesikhuma uba siyavana naye usondele ngapha asa uzafana nathi akade ezekhoko then ke ngoku makaqhuba abafana bendigade nje le ndawo ingavunywa utata abadala belali utata abadala ndiyababona mna bakho utata abadala belali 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 ndibani madoda imani ubona ngenyawo imakalo uthapha njani uthapha njani uthapha njani usithatha ulethe amatye ezatyiwo uzibeka awulazi ukwenza ukasisuka apha siyazi basibeka phaya singapheli phambi sibani orange sibeka apho sibani sibani ungena kweli cala mnqathi qala pha kumnqathi
Ngizofika ngantoni intana? Oh. Engaka. Hayi yendoda. Engaka. Hayi mesendoda. Karanda bebusuku. Ngakho vele ngamane ziphepha. Yendoda le. Zekunyilana. Zinto ezikhoyo ezikalo. Uyaba zinto ezikhoyo zamkhonko ezi. Zekunyilana. Ana ngasho. Mani ke ngothetha kuthetha welela ngapha. Uzokuhlala. Andifuni tato oduphetheyo. Ndiyakhahlile. Kodwa ndikhahlele. Kodwa funeka ndihambe ngento yalapha ekhaya. Ndizokuhlala ndicinga uba ndizibekile izitya ezifanele uba zibe lapha ekhaya. Uba ngaba umkhuma uthi kukho isizwe angakhange abe uyasiphakela cela ilungiso kuloo ndawo kwama ndithi masiguqile ndicela loo nabo khulu yoba balapha ekuhlaleni kanti makuyiwe Sikulungisa apha akunazinto. Singabantu singamadoda azesimo salo umcimbi walapha. Akunasizwe kuthiwa sizawuthini sizolawula. Kulawulwa apha namhlanje. Yeah. lawulwa ngoku Ndicinga uvile ngoku ne. Kuthiwa ugqiba uguqa esiteni sakho nathi siguqa esiteni. bendingathi ndilawula izizwe bendisithi ngokuhlala apha ekhaya abantu bonke bazibelela izizwe kayinto wayilanguage kuthe izizwe Ora kuthonye ukanti uza kuzwa siyaguqa Acha, singalile. Hayi umbetha umuntu umbetha idumele ngemva mfuni kanti ebaleka kodwa uqule yanqotsha umuntu umbetha ngemva kodwa uqule mfuni kanti ngade ebaleka dumele ngemva